biro haratok si mengasau sare di silong pagadong dua sitio puli bono tuk pesare hita nama katao nang sudema hita dapoto akan daudi atau ngabang pandenami asaning manotor mahe mang magarani mahawa mang pandenami abang pandenami partarias namalo parindah susun parlopan natabo nani alam managot pinaulat botari partaganing perunong-unong persarune parendede partarias namalo di jolo tokawang sia duo di pudi si paimau di tonga-tonga tokawang si pajagaro asa jong-jong marumai juk jalok di rumah gorga di dolo dibusubuhi pada tapat tutau toba bulan halak marbisuk bulan halak marroha bulan halak maduma bulan halak mabora parain parutuan parpacur si bitu mata pardolo busubuhi horor tong anggo pele-pelean asa tubuh mahojir di walak-walak di huta asa hulai hami nama nortor pedamang di hami godang godang. Wala dewa pada nami nung atung takas di ulah mu pagi don nami angge matutu bulan inaudi bulan dari kemo dihita saluhuna asa tangan dotok kotoh wujud naima mar jari-jari jari-jari 10 mar siga jang-jangi jontok kami somna 2 punguan jumolo hamet tong satabi satabi to makta raja inata sori pada sok songoni situan kator nadong di bogon dela mano Rapat itu amak pada nabi ning masoba mami todo pada mata nomor 2 de bata sitong palangit doon tar doon di sini asanggia tu tidak nomor 9 kami itu ibana sadar tol manupai akabasu-basuna Tuhan bisa luhut nadong di bogon dela mano atau amak pada nabi songgok pidong sibigo jonok ni pidong ambaroba dison kami na 2 punguan pangido takas benda bang di hami gondang soba Wala dewa pada nami nung atuk takas di oleh amu pangidon nami soba nami matok to mata raja inato sori pada tarlungo bima to mata na bertua di bata asa jumpang masong inok ko nina tua-tua asa haus si markala-kala matok pada kita ni sidang kius manang na tu dia tu hita sa luhut na mangalaka sa totong ma diramoti Tuhan Yesus dibanting kaya na tutu abang pada nami adong do di batu mahabisan hami na 2 punguan imasi 2 nami ima bulu na marnaka matu siyang marnaka tu hampirang marbulukon ringgit situ suara ada orang soba santai mano tuburan ni hasuhuto jumornya niletoran nami di bogo ni alamano asang dia tutu lihat barita gabe lihat barita horas tuhita saluhna jalan dia tutu di nama lihat horas lihat gabe hati jumpang nami matokong di nona tua-tua nama dongkon asa hormon si buntung matong bercampar di balian dapat mani luluduan jumpang mana jinalaha asino hari Tuhan di pasaut saluhna akabangidon atau ngamang pada nami bidua mata nuliat binan matong gawe pinggan pasu habi dison nang mga diat asa kiat amat tadi mata nama masuk-masuk berdabang di habi kodang liat-liati 105 bekau